Tuni kan rel dingmi cu Lamkaltu ngan 12 a hme 20 in 25 tiang rel ti hna usih. Herod cu Tyre le Sidon mi hna cungah khan a thin a hung ngaingai caah cu hna nih cun a bu in amah cu ton awkah a sinah khan an va kal. A hmasa bik ah siangpahrang inn uktu Blastus kha anmah lei tang dingin an i sawm. Cun Herod sinah cun an va kal i, i rem ko u sih tiah a va nawl. Zeicahtiah an ruahnak cu Herod siangpahrang ram hin a si. An i tinh ni ah Herod cu a siangpahrang thuam khan aa thuam i a bawiṭhutdan cungah khan a ṭhu i mizapi sinah cun bia a chim. Bia a chimtu hi minung a si lo, Pathian a si, tiah an au. Herod nih Pathian kha upatnak a pek lo caah Bawipa vancungmi nih chikkhatte ah a vun tuk. Amah cu tholung nih an ei i a thi. Pathian bia cu a karh i a ṭhang chin lengmang. Barnabas le Saul nih khan an rian cu an lim i Jerusalem in an rak kir i Marka kha an i ratpi. Bawipa nih sualnak pe cio ko hna seh.